Kristu dùngtaq kèní vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq, dìni rø du we gvray dvbùshv̀ng mòngkà Màkó lèga 2 tò 23 cì kèní 28 cì gø, Yesu nø nv́lni angkàng í we. Nv́lni taq Yesu nø zòngyv̀ng wvng dvhø̀hø̀ léshì vdu ke, angkoqcv́nrì nø dì sórí zòngshí rvtnv̄me. Wekvt Farisirìí ang svng ku nv́lni taq wálv́m dvrá màvl we, angmaqí pà wálv́m wàòe ma a lòe. Wervt Yesuí angmaq svng, Dawi nvng angó tiqdø v̄l rì nø shvríshì lúngì nø, zǿmdv̀ng lv̄ngí ang í wà yv̀ngà we tvrà mèrǿn dánøng ma. Abiata shvrúngshú vgō wáshì dvgvp, Dawi nø gvray chø̀m svng gùng nø shvrúngshú pè wa mø̀í ni kagǿ gø v́mlv́m dvrá màvl we, vtàn zidùng welùng v́mò nø, ang mèpvng zv̀nrì kaq gø zí yv̀ngà. Vsvng nø nv̀lni dvpvt wà yv̀ngà we mø̀í, nv̀lni lè nø vsvng dvpvt wà yv̀ngà we íe. Wervt nø vsvng angcè pè ngà nø nv̀lni angkàng pè gø ǿnge a lòe. Dvni gvray dvbùshv̀ngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray í laq èshvmv̄nnøng.